Selamat berdiri. Selamat petang Cikgu Dino. Selamat petang Cikgu Dino. Oke, Ibu minta seorang untuk baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sebelum kita memulakan kelas kita hari ini, Cikgu mau kamu tengok sekeliling kita, pastikan dalam keadaan selesa dan sampah tiada. Dan yang paling penting, pikiran kita bersih, tiada sampah. Oke, Kota Malas sekarang berapa yang hadir? Semua hadir Cikgu 29. 29. Dan yang pagi, Ada Silinda. sakit apa? Sakit hati. Sakit hati. Saya sedikit kurang sebelah kita masih boleh kelas. Oke, pada kelas hari ini Cikgu mau kita senantiasa bersemangat, biarpun beda penyemangat. Saya Yang ada itu lagus, yang beda kalau Oke, Cikgu mau kamu bentuk dalam 3 kumpulan. Secara rawat saja. Ini adalah untuk activity lanjutan kita nanti. Satu kumpulan sana, satu ini, satu ujung sana pun boleh, sini depan pun boleh. Dengan ada segera. Kami sudah lakukan Cikgu. Dan satu. Bentuk kain Satu kumpulan sini. Depan atau laki bicara laki dapat satu. Dan satu. Sini bicara laki satu. Coba kita bentuk 4 kumpulan lah. Satu sana, satu sini. Oke, Cikgu. Baik, Cikgu. Dia cukup. Masuk sini lah silakan. Tiga grup. Silakan di sini 3 grup ya. Oke, kumpulan satu sini, kumpulan Adam. Dengan cepat, ada mau kumpulan apa? Mau putus tak? Lakoste. Ya, Lakoste. Apa nama grup kita? Oke, kumpulan 2 sini apa nama? Gonzales. Mawi. Kumpulan 3. Cintina. Boleh ya. Siapa membola sekarang? Oke, semua boleh duduk. Ramai juga. Semua duduk. Terima kasih, Cikgu. Oke. Cikgu akan tayangkan satu gambar dan kamu buat analisis, tengok apa gambar ini. Oke, kumpulan Lakoste, apa yang kamu nampak dalam gambar? Sayuran, untuk penjual perempuan apa? Sayur segar, sayur segar. Untuk penjual lelaki, sayur kurang segar. Kurang segar. Kurang bersih. Dari orang juga. Dari orang membeli. Oke, sabar. Saya ulang dulu. Vokalis ya. Vokalis penjual perempuan apa kabar? Ada tanda harga. Hah? Tanda harga. Ada harga. Lagi? Yang lelaki tiada. Beda apa? Tanda harga. Harga. Apa sih dia? Perempuan itu cantik. Ada banner. Ada banner, Cikgu. Meriah. Itu gantung. Lepas Oke, tu kemudian ada bintang. kami. Ya, kami Argentina. Kalau yang nomor 1 Cikgu, dia tidak ada poster jualan. Beda Contoh. poster. Ya. Dan yang nomor 1 dia ada poster dan dia ada nama gerai. Itu kalau kami mau tambah lagi bisa. Argentina Boleh. apa?
penjual perempuan dan laki ini mana yang lebih ke arah kejayaan atau berhasil? Mestilah Perempuan. perempuan. Laki. Oke, jadi ini laki dia perlu buat apa? Dia Dia perlu perlu dia melakukan perlu pembahasan juga. Dia perlu apa? Dia perlu penambahbaikan. dia perlu Dari segi dia perlu kan Dia perlu itu buat percaya diri. diri seorang Berpihak diri. Dia perlu penambahbaikan terhadap kekurangan yang dihadapi. Contohnya, dia perlu poin untuk bertanya dia dia cuma perempuan Oke. yang sadar diri. Sekarang semua kita anggap ini diri kita yang tidak tahu apa-apa tentang penjualan. Jadi kamu rasa apa kita punya tajuk yang kita akan belajar sekarang berdasarkan situasi yang saya bagi cukup bagi. Promosi jual. Argentina Argentina Selain kurang tepat, kurang di Argentina, pukulan Argentina oh iya saja apa? Jawaban. strategi pemasaran. Oke, boleh tepuk tangan. Lanjut kita hari ini ialah strategi pemasaran. Oke, ini merupakan peta minda peta bui yang kita belajar secara ringkas. Yaitu pertama kita mesti kenal apa itu definisi tentang strategi pemasaran dan kita akan belajar tentang strategi 4P yaitu produk, harga, tempat dan juga promosi. Dan yang terakhir kita akan kenali sedikit tentang SWOT. Jelas? Oke, terima kasih. Oke. Di sini siapa yang tahu atau boleh beri pendapat tentang definisi strategi pemasaran? Ada yang boleh bagi tahu secara ringkas apa itu strategi pemasaran? Kalau Kalis? Gonzales. Oke, apa pendapat kamu? Strategi pemasaran. Apa itu? Kalau kamu seorang penjual yang penjual tadi, apa itu strategi pemasaran? Ada apa? Oke, kalau tidak idea tidak apa? Juga akan terangkan. Oke, mungkin strategi itu adalah laku yang dirancang untuk mencapai satu visi dan misi. Oke, bagus. Ramida pernah mencoba. Itu adalah betul dan kita tinggal yang lebih jelas. Sebelum itu ini adalah objektif pembelajaran kita yang pertama yaitu menerapkan setiap strategi pemasaran hasil pertanian dengan betul. Lepas itu menganalisis keberhasilan strategi SWOT pemasaran hasil pertanian melalui perbincangan dengan tepat, dan yang ketiga yaitu mengaplikasikan strategi pemasaran hasil pertanian yang sesuai untuk meningkatkan jualan. Oke, ini merupakan definisi strategi pemasaran. Apa itu strategi pemasaran? Ialah kita bayangkan kita di kita ingin melalui satu sungai. Jadi kita hendak dari poin A ke poin B. Tapi kita tidak tahu apa yang kita perlu buat adalah kita memerlukan jembatan. Selain itu apalagi untuk kita limpas? Bot. Kapal. Hah? Berenang. Berenang. Kalau yang di atas gimana? Kapal yang lain. Iya. Kita memerlukan jembatan. Jadi begitu juga dengan strategi pemasaran. Strategi pemasaran ini dia seperti jembatan bagi seorang penjual. Penjual perlu ada strategi pemasaran untuk memastikan sasaran pengeluaran atau apa yang dia mau jual kepada pengguna atau pembeli. Paham setakat ini? Beri tepukan, semangat. Oke. Seterusnya strategi 4P yaitu dari segi produk
harga, promosi, dan tempat. Kita dahulukan dengan produk. Baik. Nah. Oke, produk. Ciri-ciri produk yang baik. Yang pertama sekali, paling penting ialah quality dari segi kesegaran dan size. Kita semua pengguna mesti kita mau sayur yang fresh, yang sehat, Betul. dan juga yang tidak kena campur dengan bahan kimia untuk kesehatan kita, betul? Oke, yang kedua adalah pembungkusan yang sesuai dan selamat. Kalau kita sebagai seorang pengusaha, kita harusnya memastikan bahan itu atau produk itu dibungkuskan dengan baik supaya jangka hayatnya lebih selamat dan juga panjang, lebih dia tahan lama gitulah. Nah, betul. Sekarang reka bentuk fisikal atau potongan yang menarik. Kalau kita sebagai seorang pembeli, kita akan tunggu benda yang menarik atau tidak, baru dia akan menarik kita punya hati membeli. Ya, kita akan teracun membeli benda. Sebagai contoh, sebuah tembikar. Kamu pernah kan pakai sebuah tembikar 4 segi? Tidak. Ada di China, dia punya bentuk dipatternkan, dia membesar dalam macam kotak. Dia menjadi 4. Ya, dia menjadi 4. Dia adalah untuk apa fungsi dia? Kamu rasa? Marketing. Oke, pertama marketing, estetika. Lagi? Kelainan. Ya, maksudnya estetika. Dan yang paling penting dia menjimatkan ruang apabila pengangkutan dilakukan. Maksudnya kita senang mau susun yang pasti kan kalau terbikin gelap, jadi dia akan mengambil ruang yang luas, yang banyak yang kosong. Jadi ruang tempat sendiri. Oke, seterusnya dia memenuhi kehendak pengguna masa kini. Maksudnya kita punya dia untuk cita rasa kita. Apa rasa dia manis, semua dia manis, ada asam sedikit, begitu 3 negara, maksudnya asam manis dan sebagainya. Oke, kenapa produk ini penting dari segi ciri-ciri yang baik? Yaitu disebabkan dia mampu meningkatkan daya saing. Untuk kita seorang pengusaha, kita memastikan dia mempunyai daya saing yang panjang, boleh bersaing dengan syarikat-syarikat lain. Seterusnya, macam tadi saya cakap, dia menarik minat pembeli dan seterusnya memastikan kepuasan pelanggan. Paham setakat itu? Selanjutnya kita beralih kepada harga, yaitu faktor yang menentukan harga itu pada bahan itu. Yang pertama ialah kos pengeluaran. Siapa yang boleh terangkan maksudnya? Apa maksudnya? Kos pengeluaran menjadi faktor penentu harga. Ada siapa? Faktor penentu harga ialah kos pengeluaran. Macam mana dia boleh mempengaruhi produk itu, harga produk itu? Argentina boleh? Harga akan meningkat bila mana kos tu meningkat. Kos pengeluaran meningkat. Sebagai contoh? Contohnya bila mana berniaga timun, harga untuk benih timun naik dan demand tinggi, jadi harga untuk dorang kan harga jualan. Harga penentu harga. Maka harga jika kos pengeluaran yang macam benih timun tu di sini pun tu harga dia tinggi, lepas tu tambah pula timun tinggi, jadi harga produk tu akan jadi tinggi lah. Oke, terima kasih Najmi. Bagi temuan. Yeay. Oke, maksudnya quality produk, maksudnya semakin tinggi quality produk itu dia akan mempengaruhi harga itulah. Contohnya semakin naik harga. Seterusnya persaingan pasaran. Jika banyak persaingan antara syarikat-syarikat pengeluaran makanan, apa yang terjadi pada harga hasil pertanian? Adakah menurun atau meningkat? Meningkat. Meningkat. Coba kamu rasa? Lacoste? Meningkat. Meningkat? Menurun. Menurun?
pertama mencoba produk, itu contohnya kita buat open price untuk pertama kali kita punya syarikat. Pelanggan akan bingung jatuh untuk pertama kali. Seterusnya ialah mengekalkan kesetiaan pelanggan jangka panjang. Contohnya, kedai Eko, dia terkenal dengan harga murah. Jadi orang akan sentiasa dalam sana sebab dalam masyarakat Indonesia kebanyakannya kita sebagai dia 40 merupakan masyarakat yang ramai kan. Jadi mereka mencari harga yang juga. Seterusnya menjadi penanda untuk menggunakan buat perbandingan. Jadi kalau kita sebagai pelanggan kita akan bandingkan semua syarikat yang menjual, kita akan pilih mana yang paling murah. Oke bang? Kita masuk yang ketiga yaitu tempat, yaitu kepentingan tempat strategik. Yang pertama dia memudahkan pengguna membeli. Tentunya kalau kita mau beli, mau pergi makan, kita mau yang dekat saja jalan. Kalau boleh mau minta itu Grab semua kan? Ya. Terus dia meningkatkan jualan. Contohnya kita punya kedai itu dekat dengan pusat yang banyak orang gitu maksudnya. Yang banyak orang. Jadi adakah tempat yang kita letakkan kedai kita itu betul atau tidak? Betul. Contohnya, kita ada syarikat kita akan jual sayuran. Adakah sesuai untuk kita jual sayur di mall, di airport? Tidak sesuai. Kita masih mau jual di pasar sawah, pasar pagi, pasar malam, pasar raya kan? Itulah maksudnya kepentingan tempat yang strategik untuk kita jual produk ini. Oke, seterusnya masuk kepada cara penjualan, yaitu ada banyak cara penjualan, tetapi saya terangkan 3 saja, yaitu pemborong, agent, dan juga jualan terus. Maksudnya ladang direct bagi pelanggan. Oke, setakat ini Pak. Dan contoh tempat pemasaran ialah pasar awam, pasar tani, pasar malam, pasar raya. Itu adalah contoh-contoh tempat yang strategik untuk kita jual hasil pertanian. Oke, seterusnya yang terakhir ialah promosi. Tujuan promosi adalah yang pertama kita mau bagi tahu pengguna tentang wujudnya produk baru di pasaran kita. Dan yang kedua untuk kita pujuk pengguna agar memilih produk kita berbanding pesaing-pesaing lain. Dan yang ketiga pula kita mau mengingatkan pengguna supaya terus setia dan mengulangi pembelian. Dan kaidah dan contoh promosi seperti yang kita selalu nampak di media sosial, adakah yang boleh bagi contoh? Iklan, promosi, iklan. Apa lagi? Instagram. Maksud saya apa contoh kaidah promosi yang kita nampak di media sosial? Iklan, poster, risalah. Nah, lagi surat kabar. Surat kabar. Sama dia. Promosi jalan. Diskon. Iklan TV. Iklan TV. Dan kebanyakan sekarang pengusaha orang menggunakan apa itu? Influencer. Oke, sekarang itu bangsa. Kerjaan. Oke. Sekarang kita menuju ke analisis SWOT. Ada yang boleh terangkan secara ringkas apa itu analisis SWOT? Yang pernah tahu atau pernah nampak di mana-mana? Lacoste. Gas apa? Argentina. Coba terangkan sedikit. Saya terangkan lagi. Analisis SWOT ini adalah strategi lingkungan
Yang bersih, ya itu. Dia mempunyai 4 elemen utama, yaitu kekuatan, kelemahan, peluang, dan juga ancaman. Oke. Terima kasih Dean, bagi tepukan. Jadi ada tidak jawaban? Siswa ni perkara yang perlu kita tahu sebelum memulakan sebarang penjualan ataupun promosi. Mana kita nak tahu dia punya masalah, dia punya ancaman daripada segi marketing ataupun kos digital, kerugian apa semua tu kita perlu tahu sebelum kita betul-betul mempamerkan produk kita tu. Oke, kita menggunakan ini dalam POV apa? Point of view kita sebagai seorang pengusaha atau kita sebagai seorang Pengusaha. Oke, baik. Beri tepukan lagi. Oke, nampaknya semua kamu sudah paham untuk analisis SWOT dan kita beralih ke slide seterusnya, yaitu penilaian lanjutan. Oke, untuk teman-teman semua, ini sahabat. Cikgu punya sahabat masa di dulu di UPSI. Sekarang dia sudah jadi pengusaha apa itu tanaman yang berjaya. Sudah ada cawangan di luar negara. Namanya video. Oke, sebagai penilaian lanjutan, kita mau kamu semua menerapkan nilai kerjasama apabila menjawab penilaian lanjutan karena ada kuis yang kamu jawab dan bekerja samalah kamu dalam ahli kumpulan itu untuk menjawab. Dan setiap kumpulan yang berjaya untuk menjawab akan mendapat 5 marka. Wow. Contohnya, satu round nih kita bagi lapis pen duluan. Kalau dia tidak dapat jawab, jawabannya salah, baru saya akan buka kepada kumpulan lain secara bergilir. Paham? Oke. Oke, untuk soalan pertama, masa bermula dalam 30 saat saja untuk jawab, kalau tidak dibuka untuk kumpulan lain. Oke. Soalannya, saya digunakan untuk menarik perhatian pelanggan. Saya mempunyai warna, gambar dan ayat menarik. Siapakah saya? Oke, angkat tangan dulu untuk post-it. Dengar dulu aja. Oxalis. Oke. Apa step? Apa? Cikgu lama lah cikgu pagi-pagi. Laju-laju masalah. Shipping. Bagi kerjasama kumpulan lain. Oke. Promosi. Promosi. Jawaban adalah Tepat. kurang tepat. Oke, untuk kumpulan lain berikan secara detail apakah Ini. ya, turun dulu. Siapa yang dulu angkat tangan dia? 1, 3. Linda lah, cikgu. Najmi. Oke. Lapis teh satu mata aja. Poster. Oke, kosong. Iklan. Iklan atau poster? Satu je. Bias. Iklan. Emailnya siapa Pak? Email. Melayu apa? Dalam bahasa Melayu? Sebenarnya bias apa poster? Poster iklan. Keedaran. Cikgu nama surat. Beda. Poster. Poster. Ya. Bayar lah. Keedaran. Oso jawaban adalah Oso. Argentina cikgu. Oso. Risalah. Oke, Kami jawaban kesana. Oso betul. Lionel Messi. Ada ini yang Cina, Piala Dunia. Bukan cikgu. Bukan lima cikgu. Oh, orang ini salah buka. Oke, sekarang saya untuk vokalis. Negatif 3. Oke. Saya dilakukan sebelum
menjual sesuatu produk, saya membantu peniaga mengetahui kehendak pelanggan, apakah saya? Oke, masuk kami 20 saat dari sekarang. Kalau tidak kita coba dimulai. Jam juga. Kami sedang berbincang. 10 saat. Kami sedang berbincang, Cikgu. Cikgu. Coba. 5, 4. Cikgu. Oke, apa? Kajian pasaran. Hah? Kajian pasaran. Kajian pasaran. Tuh. Kami mau coba. Cikgu Argentina. Maaf, kalau jawaban kamu kurang tepat. Oke, Oke, Cikgu. sekarang mau kepada teman dulu. Kasih anu ngekos deh. Cikgu. Nah, kami nanti coba lagi banyak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ada. Oke, apa? 1, 7, 10. Saya rasa situ jawabannya analisis kok. Analisis. Cikgu. Terima kasih Adam karena berani mencoba depan salah. Oke, Cikgu bagi musikan. Oke, clue. Apa perlu dia? Semuanya ada yang apa yang kita belajar tadi. Tadi besar lagi tuh. Wow, masuk besar. 10, 9, Cikgu. 7. Boleh kan? Oke. Jawab. Analisis pasar. Salah. Bugi. Jawaban adalah strategi. Oke, sekarang giliran Kami belum. Belum sudah. Oke, Argentina. Sudah. Cikgu dulu sudah cikgu. Pertama kamu. Kedua ini 3 lagi. Ya. Oke. Semakin cantik dan efektif saya dibuat, semakin ramai pelanggan tertarik melihat satu produk. Saya. Argentina punya soalan kan? Argentina. Pembukusan. Itu. Oh, jawaban kurang tepat. Oke. Buka untuk pukulan lain. Dari sekarang mau angkat tangan 1, 2, 3. Kami. Cikgu kami mau. Bukan tuh kumpulan lain kok. Wahai cikgu itu salah. Tulis. Tulis soal salah. Ya, boleh. Poster atau risalah. Oke, betul. Mau kosong. Cikgu terus. Ini tidak adil. Oke, sekarang mula balik. Soalan yang keempat. Saya boleh dijual di pasar, kedai dan pasar raya. Saya berasal dari tanaman dan menjadi sumber makanan manusia. Siapakah saya? Sayur-sayuran. Oke, bertemukan dulu. Lima kilo. Sekarang golden untuk vokalis. Sedia vokalis? Saya bukan diskon, bukan hadiah, tetapi saya membantu produk terkenal di media sosial. Untuk soalan vokalis. Vokalis, Anda mempunyai 20 saat dari sekarang. Kata lagi ada jawaban. Cikgu. Jawab, oke? Iklan. 5. Promosi. 4. Kurang. 2. Promosi. Iklan. Satu jawaban tidak? Iklan.
Salah. Berarti. Jawaban betul. Apa jawabannya? Promosi atasan. Oke, seterusnya unggulan Argentina. Saya membantu pelanggan mengetahui harga suatu produk. Biasanya saya digantung atau ditampal pada barang jualan. Apakah saya? Argentina, mohon 20 saat dari sekarang. Bagi kami panas. Tit. Ayo kata harga. 4, 3, Tiga, 2, 1. Tanda harga. Oke, jawaban betul. Jamnya bagus. Persaingan. Oke, Sekarang sekarang persaingan. dan untuk Kalau nggak bunyi-bunyi. Lacoste, sudah bersedia? Sudah sih. Ini dari mana? Oke, 7. Saya perlu dipilih dengan betul supaya pelanggan berminat membeli produk. Saya boleh terdiri daripada warna terang dan susunan gambar menarik. Apakah saya? Ini. 4, 20 saat. 3, 2, 1. Aduh masa. Tengok, dia mempunyai warna terang. Habis masa. Oke, jawaban sudah? Tit. Kami tadi ada masuk. Dan sudah ada warna terang. Poster. Oke, jawaban sudah apa? Jawaban. Poster. Oke, jawaban betul. Poster. Oke, ini hadiah harga pertama. Minumnya. Oke. Nampaknya Lacoste sedang mendahului. Oke. Soalan nomor 4 untuk vokalis. Saya berlaku apabila 2 atau lebih peniaga menjual produk yang hampir sama. Kadang-kadang saya menyebabkan harga produk menjadi lebih rendah. Kita sudah bincang harga klub. Tidak dulu. Jawaban betul. Oke. Soalan yang terakhir untuk nomor terakhir. Argentina. Saya ialah orang yang membeli dan menggunakan produk yang dijual. Tanpa saya, peniaga tidak memperoleh keuntungan. Siapa saya? Pengguna. Oke. Sudah? Anda pasti dengan jawaban saya? Pengguna. Dengan suara. Yes. 5 Betul. Oke, soalan yang terakhir. Oke. Buka kepada Bapak. Siapa yang ikut Kalau arahan kami saya berikut dengan kami. cepat? Siapa yang ikut dengan arahan saya dengan cepat? Dia akan menjawab soalnya. Oke. Saya menunjukkan perkara yang menjadi kelebihan sebuah perniagaan berbanding pesaing lain. Dalam analisis SWOT, siapakah saya? Argentina. Cigo tidak mau mengangkat tangan, tapi Cigo mau kamu Sabut jawaban. siapa yang duluan buat benar yang Cigo cakap, dia akan menjawab. Apa Cigo? Yang pertama siapa yang duluan buat barisan lurus? Kan saya bilang barisan lurus deh atau lurus begini kan? Tapi dalam sistem kawan kaki Cigo lurus begitu. Ini cakap Cigo. Dengar, ada tempat lagi. Ada tempat lagi. Baca dulu titik kemudian. Kekuatan. Salah. Kekuatan. Kekuatan itu apa? French. Oke, jawaban kamu. Balik.
Betul. Oke. Sekarang kita kira siapa pemenang bagi kuis pada kali ini? Kami. Di tugasan lanjutan yaitu Ciku mau kamu rujuk ke muka surat 168. Di sana ada tugasan yang perlu kamu buat poster secara individu dan antar pada kelas minggu depan. Paham? Boleh kita kerja sama semua? Boleh. Oke, terima kasih. Dan refleksi Ciku mau dari pelajar perempuan dan lelaki seorang untuk pagi refleksi. Kita mulakan dengan dari perempuan. Oke, kamu. Oke, apa yang saya belajar hari ini adalah strategi pemasaran yang terdiri daripada 4, yaitu 4P: produk, harga, tempat, dan promosi. Oke, terima kasih. Bagi tukar. Oke, dari pedal laki. Oke, ada? Saya seronok mengikuti pembelajaran hari ini kerana dapat belajar secara amali dan bekerja sama dengan rakan. Namun saya perlu meningkatkan keyakinan diri semasa membentangkan hasil kerja di hadapan kelas. Oke, terima kasih. Oke, sebagai lulusan, apa yang kita belajar pada hari ini yaitu strategi pemasaran ada 4P, yaitu promosi, harga, dan juga produk dan tempat. Dan juga kita belajar juga serba sedikit tentang SWOT. Dan itu saja untuk kelas pada hari ini. Adakah kamu menerima apa yang Ciku ajar pada hari ini? Terima kasih karena bagi kerjasama yang bagus untuk Ciku dan untuk sesama kita. Kita jumpa di kelas akan datang. Terima kasih semua. Oke, ketua kelas. Oke, semua berdiri. Terima kasih, Cek.